Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Удмурт Элькунысь Кун Кенешлы 20 ар. Солы сӥзьыса Ижкарын сӥё-дано ужрад ортчиз. Куреггурт — шаерысь тужгес ӟеч гурт. Таӵе йылпумъян лэсьтӥз энергетикая, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министерство. «Мон одӥг пол уг сайка улыны» нимам бичет вордскиз. Авторез — егит пияш Микаэль Михайлов. Удмурт Элькунысь Кун Кенешлы 20 ар. 1995-тӥ арын, 26-тӥ тулыспалэ, солэн нырысетӥ ӧтчамез быръемын вал. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарысь Йӧскалык театрын сӥё-дано ужрад ортчиз. Ужрадын туж зол шӧдӥськиз вакытъёслэн пӧлыстӥськемзы. Дэмен люкаськизы пӧртэм аръёсы кат кылдытъян бордын ужам депутатъёс. Тросэзлэн соослэн 90-тӥ аръёс али кадь ик син азязы. Вылӥ Кенешлэн берпуметӥ, 12-тӥ ӧтчамез Элькунмылэсь туала Конституцизэ, Кун Кенешез кылдытонлы сӥзем ужкагазъёсты юнматӥз. Мон же ведь председатель Верховного Совета вал, а не Госсовета. Вот. И озьы малпам, что кулэстоно депутатъёсыз. А кӧня вал азьло? Азьло вал 200. Сое ӝынылы кулэстӥм вал, сразу 100 кельтӥм. И нимзэ но воштӥм. 20 ар трос но, ӧжыт но кадь. Кун Кенешлэсь ортчем сюрессэ чакласькод ке, бадӟым уж быдэстэмын. Котькуд ӧтчамлэн аспӧртэмлыкез аслаз. Нырысетӥ ӧтчам трос ужаз кун кивалтон радлыкез юнматон бордын. Кыкетӥ ӧтчам кутӥз кун кылъёс сярысь законэз. Нош куинетӥ но ньылетӥ ӧтчамъёс тросгес тыршизы мерлыко катъёс бордын. Тани туберкулёз программа потӥз, мукет вакцинация программаос кутылӥм. То есть больше адямилы, адями котыре, солэн тазалыкез котыре чакланы кутским. Пӧртэм аръёсы Кун Кенешен кивалтӥзы Александр Волков, Игорь Семёнов, Элькунмылэн туала тӧроез Александр Соловьёв. Со тау карон кылъёссэ вераз, 20 ар ӵоже шаерамы азинлыко ужась туала парламент кылдытэмын шуыса. Ачиз верамъя, кат кылдытъянын тодэм-валамез туала ужезлы зол юрттэ. Ужрадын история аспӧртэм экскурс лэсьтӥз парламентлэн туала тӧроез Владимир Невоструев. Нош улон азьлань мынэ. Кӧня ке ар ӵоже ини Кун Кенеш бордын ужа егитъёслэн парламентсы. Будо выльёсыз парламентарийёс. Соос киын шаермылэн, отын улӥсь калыклэн ӵуказе нуналзы, ваньё-быро улонзы. Али егитъёслэн парламентазы ужаса, мон валасько, со депутат луон уж, со туж капчи уж ӧвӧл, со туж ответственный уж, малы ке шуоно, законъёс со вань калыклы. Зэм, законъёс кылдытӥсько калык понна. Кун Кенешлэн вить ӧтчамъёсаз 20 ар ӵоже ужаз 347 депутат. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ар пумозь котькуд ёросын МФЦ-ос кылдытэмын луозы. Али соос 16-яз ёросъёсын но вить каръёсын ужало. Шаерын улӥсьёс кун но муниципал услугаосты одӥг укное вазиськыса басьтыны быгатыны кулэ. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев пусъе: сётӥськись услугаос пӧлысь 90 процентсэ МФЦ-ын басьтыны луонлык кылдытоно. Но лыдпус бадӟым бере, та дырлы 70 процентозь ке но усьтӥськоно. Туннэ центръёс вань ёросъёсын уг ужало на, ар пумозь 10-сэ кылдытоно. Со сяна, 135 укно усьтоно ёрос центръёслэн кыдёкын интыяськем гурт поселениосын. Уваысь 100 пала егит семьяос юртъер пуктыны дунтэк участок басьтыны уг быгато. Туннэ нуналлы каргуртын одӥг сотка но буш музъем ӧвӧл. Кивалтӥсьёс та ужпум борды рос-прос басьтӥськизы. Вераськонъёс-кенешонъёс бере пуктэт кутэмын вал Тукля гуртэз Уваен валчъяны. Озьы каргурт 200 гектарен узырмыны быгатоз. Тукля гурт табере Увалэн одӥгез микрорайонэныз лыдъяськоз. Шумпотӥсько кадь, что Ува, ну, присоединить тазы Уве шуса. Ну, мед гинэ со, кызьы, ву мед лэзёзы да газ, сэре, ну, сюрес умой мед карозы на, по улице, кыӵе ке ямаос тоже вань, тулыс урод пыраны луэ соин. Кивалтӥсьёс оскытӥзы, сюресъёс лэсьтӥськозы, ву но газ котькуд корка пыртэмын луоз. Али администрациын ужкагазъёсты дасяло, бӧрысь соосты Ижкаре келялозы. Министръёс малпамзэс кулэен лыдъязы ке, Ува каргурт выль микрорайонэн но 200 выль участокъёсын узырмоз. Нырысь ик музъем трос нылпиё семьяос пӧлын люкылэмын луоз. Пичи Пурга ёросын Куреггурт элькунысьтымы тужгес ӟеч гуртэн пусъемын. Арлы быдэ энергетикая, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министерство конкурс ялэ. 2014-тӥ арлы лэсьтэм йылпумъянъёсъя куреггуртъёс нырысетӥ инты басьтӥзы. Адӟымон но данъяськымон гуртэ вуылӥз Надежда Николаева. Школаын каникулъёс, нош пиналъёс доразы компьютер сьӧрын уг пуко, ваньзы ӵош ульчае утялтӥськыны пото. Куреггуртын пичиез но, бадӟымез но вала: гуртлэн чеберез улӥсьёс бордысь потэ. Ми утялтӥськом ни кемалась, каждый сӥзьыл, вуку утялтӥськом, весянэ ӵош потса. Тыршиськом вань калыкен ӵош ужаны. Пичиысен, бадӟымысен, ваньзы пырисько. Ми чылкыт карыны турттӥськом. Сюрес дуръёсмы милям турнамын, тӥни жуг-жаг котьыны, али сяська пушкы выйтыны ӧдъясько. Калык кыстӥське. Мынам мон шумпотӥсько. Олег Дыгаев кема аръёс ӵоже ини гуртлэн старостаез луэ, солэн чылкытлыкез понна нюръяське. Туннэ нуналлы котькуд ульчаын урнаос сыло, гуртысь жуг-жагез нуллыны нимысьтыз машина ветлэ. Мукет ужъёс но интыязы уг сыло. Сюресъёс лэсьтӥсько, кема возьмам клубын гуртоос бадӟымесь концертъёс радъяло. Ми адӟиськом, что гуртмы туж чебер луэ, утялтскеммы, сяська мертэм бере. Мукет гуртъёсын сыӵе ӧвӧл. Куреггуртъёслэсь тыршемзэс элькунамы но вылӥ дунъязы. Энергетикая, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министерствоен 2014-тӥ арлы йылпумъянъёсъя Куреггурт тужгес устоеныз гуртэн лыдъямын. Куронъёс трос вал: гуртлэсь чылкытлыксэ учкизы, ульчаосты югдытонэз, коркаослэсь ӟечлыксэс, нылпиослы шудон интыосты лэсьтонэз, элексы адямиослы кылдытэм луонлыкъёсты эскеризы. Ваньмыз сямен, та куронъёс татын быдэсъясько. Яратоно гуртсы сярысь улӥсьёс кырӟанъёс гожъяло, нош нылпиос кылбуръёссэс сӥзё. Гуртэз, вордӥськем шаерез яратон мылкыд татын пичиысен ик пыӵатыны тыршо. Мон туж яратӥсько аслэсьтым гуртме. И мон туж данъяськисько, татын вордски-буди шуыса. Калыкез туж капчи, и соос тани, кырӟаськом, вераськом, концертэн ветлӥськом, ведь туж тупаса улӥськом ми татын. Мар ке ужрад ке вань татын, турнаськон, утялтӥськон ке вань, соосты айдалэ гинэ шуод, кеськиськод но, соос татчы лыктыса, пырак праздник но каро милемын, даже паймиськом соослы. Туж, туж капчи калык. Та гуртын зэмзэ но ваньзэ дэмен лэсьто. Бускельёсынызы эшъяськыса, ог-огзылы юрттӥськыса уло. Гурт син азьын чеберске. Но татын улӥсьёслэн азьланяз но трос малпанъёссы на. Та дырлы валтӥсез 9-тӥ куартолэзьлы дасяськыны но синпелетсэс выльдыны. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь 30 сюрслэсь ятыр адямиос Вормонлы 70 ар тырмон азьын коньдонэн юрттэт басьтозы. 7 сюрс манет басьтозы Быдӟым ожысь ветеранъёс, концлагерьёслэн быдэ вуымтэ узникъёссы, Германиын, Финляндиын, Япониын ожъёсын быремъёслэн кузпалъёссы. Быдэн 3 сюрс манет чакламын фронт мышкын тыршем муртъёслы, концлагерьёсы быдэ вуыса сюремъёслы. Та коньдонэз басьтон понна нимысьтыз курон, заявление гожтоно ӧвӧл, со пенси фонд документъёсъя сётэмын луоз. Пусъёмы на, уксё одӥг пол Вормон нунал азьын сётӥськоз. Алина Якимкиналэн вирысьтыз лэзьымтэ препаратъёс шедьтэмын ӧвӧл. Куасэн бызьылӥсь сюлмыз чидамтэен сэрен кулӥз, ивортэ Тюменьысь следствиосъя комитетлэн пресс-службаез. Та вакытэ ӧнерчиос элькунысь следовательёсын герӟаськыса спортсменкаез Россия кубок понна вожвылъяськонэ мынон азяз эскерем Удмуртиысь эмчиосын ужало. Тодады вайтом, 21 аресъем биатлонистка Алина Якимкина Россия кубок понна ӵошатсконъёслэн Тюменьын ортчись этапаз кулӥз. Куасэн бызьылонъя трассалэн 15-тӥ иськемаз нылашлэн сюлмыз ӧз чида. Эмчиос интыязы вал ке но, юрттыны ӧз быгатэ, финишозь Алина 700 метр гинэ ӧз вуы. Туннэ Удмуртиын калык дружиная 31 огазеяськонъёс ужало. Туэ соослэн юрттэмзы улсын 680-лэсь ятыр административной кат тӥянъёс шараямын. Туннэ калык дружинникъёслэн кивалтӥсьёссылы свидетельствоос сётӥзы. Табере Удмуртиысь дружинникъёс но Россия реестрын лыдъяськозы матысь дыре ини, соослы форма но ужан техника басьтозы. Пусъёмы на, туннэ нуналлы дружинникъёс ваньмаз сямен ёросъёсын ужало. Куинетӥ арзэ ми ужаськом ини, али туж шумпотӥсько, ми луим, кызьы ай со, российский реестре шуса, кызьы ми ужаськом, совместно с ГАИ потӥськом на линии, закупъёс, рейдъёсын, совместно с ППС, что пеший, что автопатрулен, то есть выезжаем на все рейды, шуом. Бадӟым удмурт диктантлы дасяськонъёс азьланьтӥсько. Туэ текстэз Георгий Грязев гожтэ. Журналистлэн верамезъя, со дась ни, текст публицистика амалэн гожтэмын. Пуштроссы автор усьтыны уг дырты. Оскытэ гинэ, гожтэм чуръёс сокем шугесь ӧвӧл. Котькуд мылкыд карись быгатоз гожтыны сое. Отын со школьной программая, нимысьтыз авторской кыӵе ке знакъёс мар пуктылэмын ӧвӧл. Огшоры оборотъёс пуктэмын, кытын бадӟым букваен, пичи букваен гожтоно, то есть кышканы кулэ ӧвӧл, вань мылкыд карисьёс мед лыктозы, мед гожтозы, мед кужымзэс эскерозы, ну, кыӵе ке со асьсэлы ӵошатскон но, праздник но мед луоз. Тодады вайтомы, туэ Бадӟым удмурт диктантэз 18-тӥ оштолэзе гожтомы. Со Удмурт кун университетын радъяськоз. Со сяна, вань мылкыд карисьёс шонер гожъяськон ӧрын асьсэды эскерыны быгатозы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз но. «Мон одӥг пол уг сайка улыны» — таӵе нимын выль кылбур бичет вордӥськиз. Авторез Татарстанысь Кукмор ёросын вордӥськем пияш Микаль Михайлов. Книгаен тодматскон ужрадэ вуылӥз Вероника Ваулина. Ӵапак та кырӟанэзлы луыса ик Микаль Михайловлэн кылбуръёсыныз нырысетӥез бичет вордӥськиз. Юлия Гаврилова Микальлэн ужезъя кырӟан кылдытӥз, соин «Куарагур» проектэ пыриськиз. Йылпумъян концертын Микаль тужгес но усто удмурт кылбурчиен лыдъямын вал, нош кузьым — ужъёсыныз книга поттон. Малпасько, та одӥгез озьы ик туж бадӟым емышез та проектлэн, малы ке шуоно, концерт быроз, йылпумъяськоз но, мар ке но пумаз мед кылёз шуыса, таӵе чебер выльысь нимысьтыз ужрад ещё ортчытӥмы на. Та Микальлэн нырысетӥ кылбур бичетэз, соин ик солэн со, малпасько, туж озьы ик бадӟым вормонэз. Микаль Михайлов ачиз но кылбуръёсызлы крезьгур гожъя, соосты гитараен быдэстэ. Кылбуръёсаз шӧдӥське философской малпанъёс, астэ утчан, огнад улон, венен бышкись кадь яратон, сопал дунне. Нимзэ но бичетэзлэсь кылбур чуръёсысьтыз быръиз: «Мон одӥг пол уг сайка улыны». Мыным котьку но анае но вераз вал, ноку эн гожъя, со бордад лякиськоз шуыса, но мон, ну, кызьы ай со, уг быгатӥськы, мынам люкаське, пӧртэм адямиос вань. Шуг-секытын соос, кудӥз сялӟыса кошке, шуом, кудӥз пеляз но уг пырты, но мынам, мон куке мар ке улонам сюре ке, мон сое сюлэм пыр поттӥсько. И мар сюлэме лякиське, со уже уг быгатӥськы сое кылбуре поттыты. Микаль кылбуръёссэ интернетысь «Удмурт кылбурчи» пабликын печатла. Интернетын со тодмо «Огназ кион кушем» нимъя. Нош табере солэн зэмос бичетэз но вань. Книга уго авторлэсь инлыксэ ӝутэ, лыдӟисьёслэсь лыдзэ будэтэ. Кельшо Микальлэн кылбуръёсыз, малы ке шуоно, соос сыӵе зэмос улон сярысь, сыӵе, можно шуыны, сьӧд пурысь буёлъёсын соос лэсьтэмын. Зэмзэ ик со кион кадь, удмурт поэзиын со кион, сыӵе Кукмор палась кион. Выль бичет 300 экземплярен потэмын, отчы 26 кылбур пыртэмын. Туннэ нуналлы кӧня ке книга ёросъёсысь библиотекаосы но школаосы кошкемын ини. Нош «Шунды» егит кылбурчиосты данъян ужзэ азинтэ. Туэ «Куарагур» проектын усто кылбурчиен лыдъямын вал Удмурт кун университетын дышетскись Марина Пахомова. Вуоно арын «Шунды» огазеяськон солы но выль бичет поттыны юрттоз. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.